Est-ce que ta maison est en feu, Clark? Non, Bethany, ce sont des ampoules de Noël. Ah, ne me laisse pas tomber, Clark. Ne t'en fais pas attendre, Bethany. Est-ce qu'on est à l'aéroport, Clark? On est là! J'arrive tout de suite, Julie. Bethany et moi avons trouvé le plus parfait des cadeaux pour toi. Ah, oncle Lewis, vous n'auriez pas dû m'acheter quoi que ce soit. Gratte de bique, il a tout deviné. Oh, ce que c'était drôle! J'adore monter en voiture. Depuis quand vous êtes installée en Floride? Hélène, est-ce que tu sors toujours avec Clark? Oh, tante Bethany, tu n'aurais pas dû faire ça, enfin. Oh, Seigneur, oh, j'aurais pas lâché un vent. Arrête, est-ce que tu as vu la pièce se vider, Bethany? Non, bon Dieu, elle parle de petits cadeaux. Tu n'aurais pas dû apporter de cadeaux. Ah, ce n'est pas tous les jours qu'on emménage comme ça dans une nouvelle maison. Ils n'ont pas emménagé, c'est la même maison. Maman, dans le living room, Russ. Oh, cette maison est plus grande que l'ancienne, n'est-ce pas? Est-ce que Rusty est toujours dans la marine? Tante Bethany, pourquoi ne vas-tu pas avec Francis et Catherine oui. dans le living room pour dire bonjour à ta chérie? Bonjour tout le monde. Oui, bonjour, je dois le dire. Oui, tu dois le dire. Bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Quoi? Cette boîte fait miaou. Fais-moi voir. Elle a emballé son horrible chat. Va dans la cuisine et ouvre la boîte. On va pas laisser courir un chat dans la maison. On ne peut pas le laisser dans la boîte. Quelle drôle d'idée quand même d'emballer un chat dans une boîte. Elle a les idées qui se mélangent, Rusty. Elle est âgée, elle et oncle Lewis n'ont pas beaucoup d'argent. Alors ils prennent des choses qu'ils trouvent chez eux, les emballent et les offrent en cadeau. Chouette, je suis impatient de voir ce que j'ai. Dites-moi, ce cadeau là, il a une fuite? Citron vert. Ça doit être son moule à geler. Je vais le prendre, Eddie. D'accord. Tu devrais retourner dans le living room et te détendre un peu. Russ? Oh, les mains! Allons chercher ta sœur.